Dwy ffarwel. Awr wan. Mae'r awr yn agosau. Awr dirwyn i ben fwriadau cydd y galon a dweud gorffenwyd. Ac megis Duw dydd barn mi deunaf len ar bared y cof i weld pa beth ysgrifennwyd. Goleo'r canhwyllau gwan, un ar ôl un, ceisio neu llewych sglain hen a'r frawddegau. Celfydd linellau deisyfiadau dyn a pharagraffau cae neu ddewr adegau. Ond arall len sy'n gwawdio golygon barus yng ngolau ffarwel darfod edigaeth gwer. Ac ni ddaw diddanwch i leddfu bron edu farus o'r sgriblio traed brain, anwastad ac afler sy'n gweiddi o'r cynfas. Am hen eiria soriau a lysg pob ifor i dŵr yn llwch i'r lloriau. Awr wen. Pnawn da. Ti di mewn? A chroeso luddedig deithiwr. Glywais dy fod yn y parthau hyn ar sbri. Mae'n siŵr fod syched uffernol arna ters neithiwr cei yma ddiferyn y ddau o flewyn y cu. Iste fan hyn wrth y tân. Iaina i'r gegin un ôl y botel sy'n cynnwys gwaddod y gwin. Mae digon o bwff yn aros yn yr hen fegin i gynnal rhyw awr o atgofion lun wrth lun. Wedyn, pa fyddi di'n teimlo'n abal i ddreifio, mi wisgo i amdana fe chawn drip yn y car cyn belled a thafarn y gors. Ac yno, sleifio mewn yn ddistaw trwy drws y cefn i'r bar i yfed ein holaf i iechyd a. Cyn mentro'r daith allan i'r nos a'r tragwyddoldeb maith.